24 Ramchandra Ghat 11 nong booth center ni wngwi chwng buma bodol tei chwng TWF rok bubagrano khairogwi chwng kisa misa chini yak bai chini kha bai chwng chubachu yapharkha. Hwnkhe norok tini oro 24 Ramchandra Ghat 11 number booth ni wngwi yapharkha. Tei hasteni tei lukurokno tamo kok kwcharnai? Borok bo chwng hai khaino, obo hai khlaino, jani jani je mantwi chuktwi, 100 taka ba 200 taka ba 20 taka hok, jotono bubagrano khairogwi, bubagrani mokolni muktwi naikhlaiwi, naharwi, bwkha yogwi, borok bo chwng hai kheno chubachu yapharthun bubagrano. Nini sinimung khai? Ani sinimung hwnkhe 24 Ramchandra Ghat 11 nong booth kendroni TWF ni. Nini bumung? Ani bumung hwnkhe Tormala Debbarma.